Ami Dhamma tourot jebatte din din preparation gorir. Eyan ono maboi bedding banebatte je, jehetu hiyong nei, Buddho Vihar nei jagat jei do, te sidu ole hono habor subor no thai, bhante sromon gum jebar facility no thai, gorib gonyo manuj sidu hono hiyong nei. Hombol tombol bek jugule jede Bhogoban, hoi bekko ekka dega de ano. Ei anono mabu, ei Aijolottun bag ani dede paccho bedding jugulebatte. Je jingiri pare dan gorana ayo, tengayo no loi. Bedding jugulebatte bag ani dede. Jibe olode ami Mohini nang guri sini. Helle nange Lokki yo dagon tare. Medical supervisor olode mane health worker-ottun siyan ye ode ode ai promotion pade ode. Singiri pension jeyegoi medical supervisor, state government-or Mizoramot. Ei, ibot hombolo borana, balojo borana, mojoriyo borana, bor bora one bekkun igun je sare bara. Ekkanot den tinen hombol do adibo. He, siyani jebonge Dhamma tourot, mojori hoide. Igun hi nang? Ei dol dol gabur milegun. Ibe do gabur morot. O, hi nang sitti do nanga? Hi nang? Dakkana, hi hoide? Dokkiniyo hoide. Dokkiniyo, okay. Ekko ahuneyo, ekko dakkiniyo ibe, o. Te ibe? Good girl, hi nang? Tansani bhante. Tanjani. Tansani. Tansani. Ibe ole Dakkhineyo, Buddhist name. Good boy, o. Okay, Lokki oyo, sade. Bap ma buro buri dharmik ole, posabai dhormo goron de ai. Tara Boronga boi Aijolottun amare hospana ani dede ai, bag ani de ye. Hombol tombol borebong. Sot amar Buddho flag thebo. Sound system, generator thebo, Buddho pujo guribar poja thebo, thalo dora thebak, gum jebar habor subor thebo, generator thebo, aro hi thebo, sound system thebo. Se pare aro hi thebo de, pagara thebo de, belsa thebo de, hurol thebo, aro tagol thebo, bekkani thai de. Thank you, thank you. Tanchani and Dakkiniyo, thank you for bringing these beautiful gifts, okay? Convey my regards, thanks to your grandmother, okay? To bebere thank you diccho buju. Bekkun ani de dega jai de. Bebe, bhante tare thank you hoi bade ye hoj buju. Sadhu sadhu hoye de hoj de. Igun de ami dhormo tourot jebong, hombol borebong, habor borebong, Buddho. Thank you so much, Anon. Aro to mamare. Ei budibo ekko ADFM-ot lungegi. Habor subor hombolani nibonge sini bekkani duor. Senne preparation guri te ini loi bana obode ai. Iyot paccho bag, paccho bagot do nei ole do docchan hombol do adibo aro bej adibo. Jana oye Bhogoban puro ekko biding goi. Iyan guri. Te se parayo aro mottun mojori tojori se para agey. Den hombolottun bej adibo. Tobe bor bor hombol ole denottun bej no adibo. Ekka sigon ole diyen, tinen do adibo, seni sigon ole.